Pars Sexta Vulgate Clementine, hec transcriptio a Societate Libri Voce facta, bono publico usui est. Liber Exodus, caput primum, hec sunt nomina filiorum Israël, qui ingressi sunt in Ægyptum cum Jacob, singuli cum domibus suis introierunt. Ruben, Simeon, Levi, Judas, Issachar, Zabulon et Beniamin, Dan et Nephtali, Gad et Aser. Erant igitur omnes anime eorum qui egressi sunt de femore Jacob septuaginta. Joseph autem in Egypto erat, quo mortuo et universis fratribus eius omnique cognatione illa, filii Israel creverunt, et quasi germinantes multiplicati sunt, ac roborati nimis impleverunt terram. Surrexit in terrea rex novus super Egyptum, qui ignorabat Joseph, et aetad populum suum. Ecce populus filiorum Israel multus, et fortior nobis est. Venite, sapienter opprimamus eum, ne forte multiplicetur, et si ingruerit contra nos bellum, addatur inimicis nostris, expugnatisque nobis, egrediatur de terra. Preposuit itaque eis magistros operum, ut affligerent eos oneribus. Edificaverunque urbes tabernaculorum faraoni, fitum et rameses. Quantoque opprimebant eos, tanto magis multiplicabantur, et crescebant. Oderanque filios Israel Aegyptii, et affligebant illudentes eis, atque ad amaritudinem perducebant vitam eorum, operibus duris lutii et lateris, omnique famulatu, quo in terre operibus premebantur. Dixit autem rex Egypti obstetricibus Hebreorum, quarum una vocabatur sephora, altera pua, precipiens eis, quando obstetri cabitis Hebreas, et partus tempus advenerit, si masculus fuerit interficite eum, si femina reservate. Timuerunt autem obstetrices Deum, et non fecerunt juxta preceptum regis Aegypti, sed conservabant mares. Quibus ad se accersitis rex ait, quidnam est hoc quod facere voluistis, ut pueros servaretis? Quae responderunt, non sunt Hebrae sicut Aegyptiae mulieres. Ipse enim obstetricandi habent scientiam, et priusquam veniamus ad eas parium. Bene ergo fecit Deus obstetricibus, et crevit populus, confortatusque est nimis. Et quia timuerunt obstetrices Deum, edificavit eis domos. Precepit ergo Pharao omni populo suo dicens, quidquid masculini sexus natum fuerit in flumen proicite, quidquid feminini reservate. Caput secundum. Egressus est post hec vir de domo Levi, et accepit uxorem stirpis sue, quae concepit et peperit filium, et videns eum elegantem abscondit tribus mensibus. Cunque iam celare non posset, sumpsit ficellam scirpeam, et linivit eam bitumine acapice. Posuitque intus infantulum, et exposuit eum in carecto ripe fluminis, stante procul sorore eius, et considerante eventum rei. Ecce autem descendebant filia faraonis ut lavaretur in flumine, et puelle eius gradiebantur per crepidinem alvei. Quae cum vidisset ficellam in papurione, misit unam e famulabus suis, et allatam aperiens, cernensque in ea parvulum vagientem,
miserta eius ait, de infantibus hebreorum est hic, cui soror pueri. Vis inquit ut vadam et vocem tibi mulierem hebream, quae nutrire possit infantulum? Respondit, vade, per exit puella et vocavit matrem suam. Ad quam locuta filia Faraonis, accipe ait, puerum istum, et nutri mihi. Ego dabo tibi mercedem tuam. Suscepit mulier, et nutrivit puerum. Adultunque tradidit filiae Faraonis, quem illa adoptavit in locum filii. Vocavitque nomen eius Moises, dicens, quia de aqua tuli eum. Indiebus illis posquam creverat Moises, egressus est ad fratres suos. Viditque afflictionem eorum, et virum Egyptium percutientem quendam de Hebraeis fratribus suis. Cunque circumspexisset huc atque illuc, et nullum ad esse vidisset, percussum Egyptium abscondit Zabulo. Et egressus die altero, conspexit duos Hebreos rixantes. Dixitque ei, qui faciebat iniuriam, quare percutis proximum tuum? Qui respondit, quis te constituit principem et iudicem super nos? Num occidere me tu vis, sicut heri occidisti Egyptium? Timuit Moses, et ait, quomodo pallam factum est verbum istud. Audivitque Pharao sermonem hunc, et quaerebat occidere Moisen, qui fugiens de conspectu eius moratus est in terra Madian, ed sedit juxta puteum. Erant autem sacerdoti Madian septem filie, quae venerunt ad hauriendam aquam, et in pletis canalibus ad aquare cupiebant greges patri sui. Supervenere pastores, et eiecerunt eas. Surrexitque Moises, et defensis puellis, adaquavit oves earum. Quae cum revertissent ad raguel patrem sum, dixit ad eas, cur velocius venistis solito? Responderunt, vir Egyptius liberavit nos de manu pastorum, insuper et hausit aquam nobiscum, potunque dedit ovibus. Atille, ubi est, inquit, quare dimisistis hominem? Vocate eum ut comedat panem. Iuravit ergo Moises quod habitaret cum eo. Accepitque sephoram filiam eius uxorem, quae peperit ei filium, quem vocabit gersam, dicens, advena fui in terra aliena, alterum vero peperit, quem vocavit Eliezer, dicens, Deus enim patris mei adiutor meus e ripuit me de manu Faraonis. Post multum vero tempore mortus est rex Egypti, et ingemiscentes filii Israel propter opera vociferati sunt. Ascenditque clamor eorum ad Deum ab operibus, et audivit gemitum eorum, ac recordatus est federis quod pepigit cum Abraham, Isaac et Jacob, et respexit Dominus filios Israel, et coniovit eos. Caput tertium. Moses autem pascebat oves ietro soceri sui sacerdotis Madian. Cunque minasset gregem ad interiora deserti, venit ad montem Dei Horeb. Apparuitque ei Dominus in flamma ignis de medio rubi, et videbat quod rubus arderet, et non combureretur. Dixit ergo Moses, vadam et videbo visionem hanc magnam, quare non comburatur rubus. Cernens autem Dominus quod pergeret ad videndum, vocavit eum de medio rubi, et ait, Moses, Moses! Qui respondit, adsum. Atille, ne appropries, inquit, huc, solve calciamentum de pedibus tuis,
locus enim in quo stas, terra sancta est. Et ait, ego sum Deus patris tui, Deus Abraham, Deus Isaac, et Deus Jacob. Abscondit Moses faciem suam, non enim audebat aspicere contra Deum. Cui ait Dominus? Vidi afflictionem populi mei in Egypto, et clamorem eius audivi propter duritiam eorum qui pressunt operibus, et sciens dolorem eius, descendi ut liberem eum de manibus Egyptiorum, et educam de terra illa in terram bonam, et spatiosam, in terram quae fluit lacte et melle, ad loca Cananei, et Etei, et Amorei, et Ferezei, et Hevei, et Jebusei. Clamor ergo filiorum Israel, venit ad me. Vidique afflictione meorum, qua ab Egyptis opprimuntur. Sed veni, et mittam te ad Pharaonem, ut educas populum meum filios Israel de Egypto. Dixitque Moses ad Deum, quissum ego ut vadam ad Pharaonem, et educam filios Israel de Egypto. Qui dixit ei, ego ero tecum, et hoc abebis signum, quod miserim te, cum eduxeris populum meum de Egypto, immolabis Deo super monte mistum. Ait Moses ad Deum, ecce ego vadam ad filios Israel, et dicam eis, Deus patrum vestrorum misit me ad vos. Si dixerit mici, quod est nomen eius, quid dicam eis? Dixit Deus ad Moisem, ego sum qui sum. Ait, sic dices filiis Israel, qui est misit me ad vos. Dixitque iterum Deus ad Moisem, hec dices filiis Israel, Dominus Deus patrum vestrorum, Deus Abraham, Deus Isaac, et Deus Jacob, misit me ad vos. Hoc nomen mici est in aeternum, et hoc memoriale meum in generationem et generationem. Vade et congrega Seniores Israel, et dices ad eos, Dominus Deus patrum vestrorum apparuit mici, Deus Abraham, Deus Isaac, et Deus Jacob, dicens, visitans visitavi vos, et vidi omnia quae acciderunt vobis in Egypto, et dixi ut educam vos de afflictione Egypti in terram Cananei, et Etei, et Amorei, et Ferezei, et Hevei, et Jebusei, ad terram fluentem lacte et melle. Et audient vocem tuam, ingredierisque tu et Seniores Israel ad regem Egypti, et dices ad eum, Dominus Deus Hebreorum vocavit nos, ibimus viam trium dierum in solitudinem, ut immolemus Domino Deo nostro. Sed ego scio, quod non dimittet vos a rex Egypti, ut eatis nisi per manum validam. Extendam enim manum meam, et percutiam Egyptum in cunctis mirabilibus meis, quae facturus sum in medio eorum. Post hec dimittet vos. Daboque gratiam populo huic coram Egyptis, et cum egrediemini non exhibitis vacui, sed postulabit mulier avicina sua et ab hospita sua, vasa argentea et aurea ac vestes. Ponetisque eas super filios et filias vestras, et spoliabitis Egyptum. Caput quartum. Respondes Moses ait, non credent mici, neque audient vocem meam, sed dicent, non apparuit tibi Dominus. Dixit ergo ad eum, quid est quod tenes in manu tua? Respondit, virga. Dixitque Dominus, proice eam in terram, proiecit et versas est in colubrum, ita ut fugeret Moises.
dixitque Dominus, extende manum tuam, et apprehende cauda meius, extendit et tenuit, versaque est in virgam. Ut credant inquit, quod apparuerit tibi Dominus Deus patrum suorum, Deus Abraham, Deus Isaac et Deus Iacob. Dixitque Dominus rursum, mitte manum tuam in sinum tuum, quam cum misisset in sinum, protulit leprosam instar nivis. Retrahe ait manum tuam in sinum tuum, retraxit et protulit iterum, et erat similis carni reliquae. Si non crediderint inquit tibi, neque audierint sermonem signi prioris, credent verbo signi sequentis. Quod si nec duobus quidem his signis crediderint, neque audierint vocem tuam, sume aquam fluminis, et funde eam super aridam, et quidquid hauseris de fluvio vertetur in sanguinem. Ait Moses, obsegro Domine, non sum eloquens abheri et nudius tertius, et ex quo locutus es ad servum tuum, impeditioris et tardioris linguae sum. Dixit Dominus ad eum, quis fecit os hominis, aut quis fabricatus est mutum et surdum, videntem et cecum, nonne ego? Perge igitur, et ego ero in ore tuo, doceboque te quid loquaris. Atille, obsecro inquit Domine, mitte quem missurus es. Iratus Dominus in Moisen ait, Aaron, frater tuus Levites, scio quod eloquens sit, ecce ipse egreditur in occursum tuum, vidensque te laetabitur corde. Loquere ad eum, et pone verba mea in ore eius, et ego ero in ore tuo, et in ore illius, ed ostendam vobis quid agere de beatis. Ipse loquetur pro te ad populum, et erit os tuum. Tu autem eris ei in his quae ad Deum pertinent. Virgam quoque hanc sume in manu tua, in qua facturus es signa. Abit Moises, et reversus est ad ietro socerum sum, dixitque ei, vadam et revertar ad fratres meos in Ægyptum, ut videm si ad hoc vivant, cui ait ietro, vade in pace. Dixit ergo Dominus ad Moisen in Madian, vade et revertere in Ægyptum, mortui sunt enim omnes qui querebant animam tuam. Tulit ergo Moises uxorem suam, et filios suos, et imposuit eos super asinum. Reversusque est in Ægyptum, portans virgam Dei in manu sua. Dixitque ei Dominus revertenti in Ægyptum. Vide ut omnia ostenta quae posui in manu tua, facias coram Faraone, ego indurabo coreius, et non dimittet populum. Dicesque ad eum, haec dicit Dominus, filius meus primogenitus Israel, dixi tibi, dimitte filium meum ut serviat mihi, et noluisti dimittere eum. Ecce ego interficiam filium tuum primogenitum. Cunque esset in itinere, in diversorio occurrit ei Dominus, et volebat occidere eum. Tulit id circo sephora acutissimam petram, et circumcidit praeputium filii sui. Tetigitque pedes eius, et ait. Sponsus sanguinum tu mihi es. Et dimisit eum posquam dixerat, sponsus sanguinum ob circumcisionem. Dixit autem Dominus ad Aaron, vade in occursum Moisi in desertum, qui perrexit obviam ei in montem Dei, et osculatus est eum. Narravitque Moises Aaron omnia verba Domini quibus miserat eum, et signaque mandaverat. Venerunque simul,
et congregaverunt cunctos seniores filiorum Israël, locutusque est Aaron omnia verba quae dixerat Dominus ad Moisen, et fecit signa coram populo, et credidit populus, audieruntque quod visitasset Dominus filios Israel, et respexisset afflictionem illorum, et proni adoraverunt. Caput quintum. Post hec ingressi sunt Moises et Aaron, et dixerunt Pharaoni. Hec dicit Dominus Deus Israel, dimitte populum meum ut sacrificet mihi in deserto. At ille respondit, quis est Dominus, ut audiam voce meius, et dimittam Israel. Nescio Dominum, et Israel non dimittam. Dixerunque, Deus Hebraeorum vocavit nos, ut eamus viam trium dierum in solitudinem, et sacrificemus Domino Deo nostro. Ne forte accidat nobis pestis aut gladius. Aita Deus Rex Egypti, quare Moises et Aaron sollicitatis populum ab operibus suis, ite ad onera vestra. Dixitque Pharao, multus est populus terre, videtis quod turba succreverit. Quanto magis si dederitis eis requiem ab operibus. Precepit ergo in die illo praefectis operum et exactoribus populi dicens, ne quaquam ultra dabitis paleas populo ad conficiendos lateres sicut prius, sed ipsi vadant et colligant stipulas. Et mensuram laterum quam prius faciebant imponetis super eos, nec minuetis quidquam. Vacant enim, et id circo vociferantur dicentes, eamus et sacrificemus Deo nostro. Opprimantur operibus et expleantea, ut non acquiescant verbis mendacibus. Igitur egressis praefecti operum et exactores ad populum dixerunt. Sic dicit Pharao, non do vobis paleas, ite et colligite sicubi invenire poteritis, nec minuetur quidquam de opere vestro. Dispersusque est populus per omnem terram Egypti ad colligendas paleas. Praefecti quoque operum instabant dicentes, complete opus vestrum quotidie, ut prius facere solebatis, quando dabantur vobis paleae. Flagellatique sunt qui praerant operibus filiorum Israel ab exactoribus Pharaonis dicentibus. Quare non impletis mensuram laterum sicut prius, nec heri, nec hodie, veneruntque praepositi filiorum Israel, et vociferati sunt ad Pharaonem dicentes, cur ita agis contra servos tuos? Paleae non dantur nobis et lateres similiter imperantur, en famuli tui flagellis cedimur, et injuste agitur contra populum tuum. Qui ait, vacatis otio, ed id circo dicitis, eamus et sacrificemus Domino. Ite ergo et operamini, paleae non dabuntur vobis, et redetis consuetum numerum laterum. Videbanque se prepositi filiorum Israel in malo, eo quod diceretur eis, non minuetur quidquam de lateribus per singulos dies. Occurreruntque Moise et Aaron, qui stabant ex adverso, egredientibus a Pharaone, et dixerunt ad eos, videat Dominus et judicet, quoniam fetere fecistis odorem nostrum coram Pharaone et servis eius, et praebuistis ei gladium ut occideret nos. Reversusque est Moises ad Dominum et ait, Domine, cur afflixisti populum istum? Quare misisti me? Ex eo enim quo ingressusum ad Pharaonem ut loquerer in nomine tuo, afflixit populum tuum,
et non liberasti eos. Caput sextum. Dixitque Dominus ad Moisen, nunc videbis quae facturus sim Pharaoni, per manum enim fortem dimittet eos, et in manu robusta eiciet illos de terra sua. Locutusque est Dominus ad Moisen dicens, Ego Dominus, qui apparui Abraham, Isaac et Jacob in Deo omnipotente, et nomen meum Adonai non indicavi eis. Pepigique fedus cum eis, ut dare meis terram Canaan, terram peregrinationis eorum, in qua fuerunt advene. Ego audivi gemitum filiorum Israel, quo Aegypti oppresserunt eos. Et recordato sum pacti mei. Ideo dic filiis Israel, ego Dominus qui educam vos de ergastulo Aegyptiorum, et eruam de servitute, ac redimam in brachio excelso, et judiciis magnis. Et assumam vos mihi in populum, et ero vester Deus, et scietis quod ego sum Dominus Deus vester, qui eduxerim vos de ergastulo Aegyptiorum, et induxerim in terram super quam levavi manum meam, ut darem eam Abraham, Isaac et Jacob, daboque illam vobis possidendam, ego Dominus. Narravit ergo Moises omnia filiis Israel, qui non acquieverunt ei propter angustiam spiritus, et opus durissimum. Locutusque est Dominus ad Moisen dicens, ingredere et loquere ad Pharaonem regem Aegypti, ut dimittat filios Israel de terra sua. Respondit Moises coram Domino, ecce filii Israel non audiunt me, et quomodo audiet Pharao, presertim cum incirconcisus sim labiis. Locutusque est Dominus ad Moisen et Aaron, et dedit mandatum ad filios Israel, et ad Pharaonem regem Aegypti, ut educerent filios Israel de terra Aegypti. Isti sunt principes domorum per familias suas, filii Ruben primogeniti Israelis, Henoc et Fallu, Hezron et Carmi, he cognationes Ruben, filii Simeon, Jamuel et Jamin et Haod et Jakin et Soar et Saul filius Cananitidis, he progenies Simeon, et haec nomina filiorum Levi per cognationes suas, Gerson et Cath et Merari. Anni autem vite Levi fuerunt centum triginta septem. Filii Gerson, Lobni et Semei, per cognationes suas. Filii Cath, Amram et Isar, et Hebron et Osiel. Anni quoque vite Cath, centum triginta tres. Filii Merari, Moholi et Musi, he cognationes Levi per familias suas. Accepit autem Amram uxorem Jochabed, patruelem suam. Quae peperit ei Aaron et Moisen. Fuerunque anni vitae Amram, centum triginta septem. Filii quoque Isar, Core et Nepheg et Zecri. Filii quoque Osiel, Misael et Elisaphan et Setri. Accepit autem Aaron uxorem Elisabeth filiam Aminadab, sororem Nahason, quae peperit ei Nadab, et Abiu, et Eleazar, et Itamar, filii quoque Core, Aser, et Elcana, et Abiasaph, hae sunt cognationes coritarum. At vero Eleazar filius Aaron accepit uxorem de filiabus futiel, quae peperit ei Phinees, hi sunt principes familiarum Leviticarum per cognationes suas. Iste est Aaron et Moises, quibus precepit Dominus ut educerent filios Israel de terra Aegypti per turmas suas,
hi sunt qui locuuntur ad Pharaonem regem Egypti, ut educant filios Israel de Egypto. Iste est Moises et Aaron, in die qua locutus est Dominus ad Moisen in terra Egypti. Et locutus est Dominus ad Moisen, dicens, ego Dominus, loquere ad Pharaonem regem Egypti, omniaque ego loquor tibi. Etait Moises coram Domino, en in circumcisus labiis sum, quomodo audiet me Pharao. Caput septimum. Dixitque Dominus ad Moisen, ecce constitui te Deum Pharaonis, et Aaron frater tuus erit propheta tuus. Tu loqueri sei omnia quae mando tibi, et ille loquetur ad Pharaonem, ut dimittat filios Israel de terra sua. Sed ego indurabo coreius, et multiplicabo signa et ostenta mea in terra Egypti, et non audiet vos. Immittamque manum meam supera Egyptum, et educam exercitum et populum meum filios Israel de terra Egypti per judicia maxima. Et scient Egypti, quia ego sum Dominus, qui extenderim manum meam super Egyptum, et eduxerim filios Israel de medio eorum. Fecit itaque Moises et Aaron, sicut preceperat Dominus, ita egerunt. Erat aute Moises octoginta annorum, et Aaron octoginta trium, quando locuti sunt ad Pharaonem. Dixitque Dominus ad Moisen et Aaron, cum digserit vobis Pharao, ostendite signa. Dices ad Aaron, tolle virgam tuam, et proice eam coram Pharaone, ac vertetur in colubrum. Ingressis itaque Moises et Aaron ad Pharaonem, fecerunt sicut preceperat Dominus. Tulitque Aaron virgam coram Pharaone, et servis eius, quae versa est in colubrum. Vocavit autem Pharao sapientes et maleficos, et fecerunt etiam ipsi per incantationes egyptiacas et arcana quaedam similiter. Proiecerunque singuli virgas suas, quae verse sunt in dracones. Sed devoravit virga Aaron virgas eorum. Induratunque est cor Pharaonis, et non audivit eos sicut preceperat Dominus. Dixit autem Dominus ad Moisen, ingravatum est cor Pharaonis, non vult dimittere populum, vade ad eum mane, ecce egredietur ad aquas, et stabis in occursum eius super ripam fluminis, et virgam quae conversa est in draconem, tolles in manu tua. Dicesque ad eum, Dominus Deus Hebreorum, misit me ad te, dicens, dimitte populum meum, ut sacrificet mihi in deserto, et usque ad presens audire noluisti. Hec igitur dicit Dominus, in hoc scies quod sim Dominus, ecce percutiam virga, quae in manu mea est, aquam fluminis, et vertetur in sanguinem. Pisces quoque, cui sunt in fluvio, morientur, et computrescent aquae, et affligentur Egypti bibentes aquam fluminis. Dixit quoque Dominus ad Moisen, dic ad Aaron, tolle virgam tuam, et extende manum tuam super aquas Egypti, et super fluvio seorum, et rivos, ac paludes, et omnes lacus aquarum, ut vertantur in sanguinem, et sit cruor in omni terra Egypti, tam in ligneis vasis, quam in saxeis. Fecerunque Moises et Aaron, sicut preceperat Dominus, et elevans virgam percussit aquam fluminis coram Pharaone et servis eius, quae versa est in sanguinem, et pisces, qui erant in flumine, mortui sunt. Computruitque fluvius,
et non poterant Aegypti bibere aquam fluminis, et fuit sanguis in tota terra Aegypti. Fecerunque similiter malefici Aegyptiorum incantationibus suis, et induratum est cor faraonis, nec audivit eos, sicut preceperat Dominus. Avertitque se, et ingressus est domum suam, nec apposuit cor etiam hac vice. Foderunt autem omnes Aegypti per circuitum fluminis aquam ut biberent, non enim poterant bibere de aqua fluminis. Impletique sunt septem dies, postquam percussit Dominus fluvium. Caput octavum. Dixit quoque Dominus at Moisem, ingredere ad Faraonem, et dices ad eum, haec dicit Dominus, dimitte populum meum, ut sacrificet mihi. Sin autem non lueris dimittere, ecce ego percutiam omnes terminos tuos ranis, et ebuliet fluvius ranas, quae ascendent et ingredientur domum tuam, et cubiculum lectuli tui, et super stratum tuum, et in domos servorum tuorum, et in populum tuum, et in furnos tuos, et in reliquias ciborum tuorum, et a te, et ad populum tuum, et ad omnes servos tuos intrabunt rane. Dixitque Dominus ad Moisem, dic ad Aaron, extende manum tuam super fluvios ac super rivos et paludes, et educ ranas super terram Aegypti. Et extendit Aaron manum suam super aquas Aegypti, et ascenderunt rane, operuerunque terram Aegypti. Fecerunt autem et malefici per incantationes suas similiter, eduxerunque ranas super terram Aegypti. Vocavit autem Pharao Moisem et Aaron, et dixit eis, orate Dominum ut auferat ranas a me et a populo meo, et dimittam populum ut sacrificet Domino. Dixitque Moises ad Pharaonem, constitue mihi quando deprecer pro te, et pro servis tuis, et pro populo tuo, ut abigantur rane a te, et a domo tua, et a servis tuis, et a populo tuo, et tantum in flumine remaniant. Qui respondit, cras, Atille, juxta inquit verbum tuum faciam, ut scias quoniam non est sicut Dominus Deus noster. Et recedent rane a te, et a domo tua, et a servis tuis, et a populo tuo, et tantum in flumine remanebunt. Egressique sunt Moises et Aaron a Faraone, et clamavit Moises ad Dominum pro sponsione ranarum quam condixerat Faraoni. Fecitque Dominus iuxta verbum Moisi, et mortue sunt rane de domibus, et de villis, et de agris. Congregaverunque eas in immensos ageres, et computruit terra. Videns autem Pharao quod data esset requies, ingravavit cor suum, et non audivit eos, sicut preceperat Dominus. Dixitque Dominus ad Moisem, loquere ad Aaron, extende virgam tuam, et percute pulverem terre, et sint scinifes in universa terra Aegypti, fecerunque ita, et extendit Aaron manum, virgam tenens, percussitque pulverem terre, et facti sunt scinifes in hominibus et in iumentis. Omnis pulvis terre versus est in scinifes, per totam terram Aegypti. Fecerunque similiter malefici incantationibus suis, ut educerent scinifes, et non potuerunt. Erantque scinifes tam in hominibus quam in iumentis, et dixerunt malefici ad Faraonem, digitus Dei est hic, induratunque est cor Faraonis, et non audivit eos sicut preceperat Dominus. Dixit quoque Dominus ad Moisem,
consurge di Lucolo et sta coram Faraone, egredietur enim ad aquas, et dices ad Deum, hec dicit Dominus, dimitte populum meum ut sacrificet mihi, quod si non dimiseris eum, ecce ego immittam in te, et in servos tuos, et in populum tuum, et in domos tuas, omne genus muscarum, et in plebuntur domus Ægyptiorum muscis diversi generis, et universa terra in qua fuerint, faciamque mirabilem in die illa terram gessen, in qua populus meus est, ut non sibi ibi muscae. Et scias quoniam ego Dominus in medio terre, ponanque divisionem inter populum meum et populum tuum, cras erit signum istud, fecitque Dominus ita, et venit musca gravissima in domos Faraonis et servorum eius, et in omnem terram Egypti. Corruptaque est terra ab huiuscemodi muscis. Vocavitque Pharao Moisen et Aaron et Aeteis, ite et sacrificate Deo vestro in terra hac. Et ait Moises, non potest ita fieri, abominationes enim Egyptiorum immolabimus Domino Deo nostro, quod si mactaverimus ea, quae colunt Egypti coram eis, lapidibus nos obruent. Viam terium dierum pergemus in solitudinem, et sacrificabimus Domino Deo nostro, sicut precepit nobis. Dixitque Pharao, ego dimittam vos ut sacrificetis Domino Deo vestro in deserto, veruntamen longius ne abeatis, rogate pro me. Et ait Moises, egressus a te, orabo Dominum, et recedet musca a Faraone, et a servis suis, et a populo eius cras. Veruntamen noli ultra fallere, ut non dimittas populum sacrificare Domino. Egressusque Moises a Faraone, oravit Dominum. Qui fecit juxta verbum illius, et abstulit muscas a Faraone, et a servis suis, et a populo eius, non superfuit ne una quidem, et ingravatum est cor Faraonis, ita ut nec hac quidem vice dimitteret populum. Caput nonum. Dixit autem Dominus ad Moisen, ingredere ad Faraonem et loquere ad Eum. Hec dicit Dominus Deus Hebreorum, dimitte populum meum ut sacrificet mihi, quod si aduc renuis et retines eos, ecce manus mea erit super agros tuos, et super equos, et asinos, et camelos, et boves, et oves, pestis valde gravis. Et faciet Dominus mirabile inter possessiones Israel et possessiones Ægyptiorum, ut nihil omnino pereat ex eis quae pertinent ad filios Israel. Constituitque Dominus tempus, dices, cras facit Dominus verbum istud in terra. Fecit ergo Dominus verbum hoc altera die, mortuaque sunt omnia animantia Ægyptiorum, de animalibus vero filiorum Israel, nihil omnino periit. Et misit Pharao ad videndum, nec erat quidquam mortum de his quae possidebat Israel. Ingravatunque est cor Faraonis, et non dimisit populum. Et dixit Dominus ad Moisen et Aaron, tollite plenas manus cineris de camino, et spargat illum Moises in celum coram Faraone, sitque pulvis super omnem terram Egypti, erunt enim in hominibus et iumentis ulcera, et vesice turgentes in universa terra Egypti. Tulleruntque cinerem de camino, et steterunt coram Faraone, et sparsit illum Moises in celum, factaque sunt ulcera vesicarum turgentium in hominibus et iumentis. Nec poterant malefici stare coram Moise,
propter ulcera qua in illis erant, et in omni terra Egypti. Induravitque dominus cor faraonis, et non audiviteos, sicut locutus est dominus ad Moisen. Dixitque dominus ad Moisen, mane consurge et sta coram faraone, et dices ad eum, haec dicit dominus Deus Hebreorum, dimitte populum meum ut sacrificet mihi, quia in hac vice mittam omnes plagas meas super cor tuum, et super servos tuos, et super populum tuum, ut scias quod non sit siminis mei in omni terra. Nunc enim extendes manum percutiam te, et populum tuum peste, peribisque de terra. Id circo autem posui te, ut ostendam in te fortitudine meam, et narretur nomen meum in omni terra. Haduc retines populum meum, et non vis dimittere eum, en pluam cras hac ipsa hora grandinem multam nimis, qualis non fuit in Egypto adie qua fundata est, usque in presens tempus. Mitte ergo iam nunc, et congrega iumenta tua, et omnia quae habes in agro, homines enim et iumenta, et universa quae inventa fuerint foris, nec congregata de agris, ceci deritque superea grando, morientur. Qui timuit verbum domini de servis faraonis, facit confugere servos suos et iumenta in domos. Qui autem neglessit sermonem domini, dimisit servos suos et iumenta in agris. Et dixit Dominus ad Moisen, extende manum tuam in celum, ut fiat grando in universa terra Egypti, super homines et super iumenta, et super omnem herbam agri in terra Egypti. Extenditque Moses virgam in celum, et Dominus dedit tonitrua et grandinem, ac discurrentia fulgura super terram. Pluitque Dominus grandinem super terram Egypti, et grando et ignis mista pariter ferebantur, tantaeque fuit magnitudinis, quanta ante nunquam apparuit in universa terra Egypti, ex quo gens illa condita est. Et percussit grando in omni terra Egypti, cuncta quae fuerunt in agris, ab homine usque adiumentum, cum tanque herbam agri percussit grando, et omne lignum regionis confregit. Tantum in terra gessent, ubi erant filii Israel, grando non cecidit. Misitque Farao, et vocavit Moisen et Aaron, dicens ad eos, peccavi etiam nunc, Dominus justus, ego et populus meus impii. Orate Dominum, ut desinant tonitrua Dei et grando, ut dimittam vos, et ne quaquam hic ultra maneatis. Ait Moises, cum egressus fuero de urbe, extendam palmas meas ad Dominum, et cessabunt tonitrua, et grando non erit, ut scias quia Domini est terra. Novi autem quod et tu, et servi tui, nec dum timeatis Dominum Deum. Linum ergo et hordium lesum est, eo quod hordium esset virens, et linum iam folliculos germinaret. Triticum autem et far non sunt lesa, quia serotina erant. Egressusque Moises a Faraone ex urbe, tetendit manus ad Dominum, et cessaverunt tonitrua et grando, nec ultra stillavit pluvia super terram. Videns autem Farao, quod cessasset pluvia, et grando, et tonitrua, auxit peccatum, et ingravatum est coreius, et servorum illius, et induratum nimis. Nec dimisit filios Israel, sicut preceperat Dominus per manum Moisei. Caput decimum. Et dixi Dominus ad Moisen, ingredere ad Faraonem, ego enim induravi coreius, et servorum illius, ut faciam signa mea haec in eo, et narres in auribus filii tui, et nepotum tuorum, quoties contriverim a Egyptios,
et signa mea feceri mineis, et sciatis quia ego dominus. Introierunt ergo Moses et Aaron ad Pharaonem, et dixerunt ei, hec dicit dominus Deus Hebreorum, usque quo non vis subici mihi, dimitte populum meum ut sacrificet mihi, sin autem resistis, et non vis dimittere eum, ecce ego inducam cras locustam in fines tuos, quae operiat superficiem terre, ne quidquam eius appareat, sed comedatur quod residuum fuerit grandini. Corrode tenim omnia ligna quae germinant in agris, et implebunt domos tuas, et servorum tuorum, et omnium Egyptiorum, quantam non viderunt patres tui et avi, ex quo orti sunt super terram, usque in presentem diem. Avertitque se, et egressus est a Pharaone. Dixerunt autem servi Pharaonis ad eum, usque quo patiemur hoc scandalum, dimitte homines ut sacrificent domino Deo suo, non ne vides quod perierit Egyptus. Revocaverunque Mosen et Aaron ad Pharaonem, qui dixit eis, ite sacrificate domino Deo vestro, quinam sunt qui iturii sunt, ait Moses, cum parvulis nostris et senioribus pergemus, cum filiis et filiabus, cum ovibus et armentis, est enim solemnitas domini Dei nostri. Et respondit Pharao, sic dominus sit vobiscum, quomodo ego dimittam vos et parvulos vestros, cui dubium est quod pessime cogitetis? Non fiet ita, sed ite tantum viri et sacrificate domino, hoc enim et ipsi petistis. Statinque eiecti sunt de conspectu Pharaonis. Dixit autem dominus ad Moisen, extende manum tuam super terram Egypti ad locustam, ut ascendat super eam, et devoret omnem herbam quae residua fuerit grandini. Et extendit Moses virgam super terram Egypti, et dominus induxit ventum urentem tota die illa et nocte. Et mane facto ventus urens levavit locustas, quae ascenderunt super universam terram Egypti, et sederunt in cunctis finibus Egyptiorum innumerabiles, quales ante illud tempus non fuerant, nec postea futura sunt. Operuerunque universam superficiem terre, vastante somnia. Devorata est igitur herba terre, et quidquid pomorum in arboribus fuit, quae grando dimiserat. Nihilique omnino virens relictum est in lignis et in herbis terre, incuncta Egypto. Quam obrem festinus Pharao vocavit Moisen et Aaron, et dixit eis, peccavi in dominum Deum vestrum et in vos. Sed nunc dimittitem peccatum mihi etiam hac vice, et rogate dominum Deum vestrum, ut auferat a me mortem istam. Egressusque Moses de conspectu Pharaonis oravit dominum, qui flare fecit ventum ab occidente vehementissimum, et a reptam locustam proiecit in mare rubrum. Non remansit ne una quidem incontis finibus Egypti, et induravit dominus cor Pharaonis, nec dimisit filios Israel. Dixit autem dominus ad Moisen, extende manum tuam in celum, et sint tenebre super terram Egypti, tam dense ut palpari queant. Extendique Moses manum in celum, et facte sunt tenebre horribiles in universa terra Egypti, tribus diebus. Nemo vidit fratrem sum, nec movit se de loco in quo erat, ubicunque autem habitabant filii Israel lux erat. Vocavitque Pharao Mosen et Aaron, et dixit eis, ite sacrificate domino,
oves tantum vestre et armenta remaniant, parvuli vestri eant vobiscum. Ait Moses, hostias quoque et holocausta dabis nobis, quae offeramus Domino Deo nostro. Cunti greges pergent nobiscum, non remanebit ex eis ungula, quae necessaria sunt in cultum Domini Dei nostri. Presertim cum ignoremus quid debeat immolari, donec ad ipsum locum perveniamus. Induravit autem Dominus cor Pharaonis, et noluit dimittere eos. Dixitque Pharao ad Moisem, recede a me, et cave ne ultra videas faciem meam, quacunque die apparueris mici morieris. Respondit Moses, ita fiet ut locutus es. Non videvo ultra faciem tuam. Caput undecimum, et dixit Dominus ad Moisem, aduc una plaga tangam Pharaonem et Egyptum, et post hac dimittet vos et exire compellet. Dices ergo omni plebi ut postulet vir ab amico suo, et mulier a vicina sua, vasa argentia et aurea. Dabit autem Dominus gratiam populo suo coram Egyptis. Fuitque Moses vir magnus valde in terra Egypti coram servis Pharaonis et omni populo. Et ait, haec dicit Dominus, media nocte egredia in Egyptum, et morietur omne primogenitum in terra Egyptiorum a primogenito Pharaonis qui sedet in solio eius, usque ad primogenitum ancille quae est ad molam, et omnia primogenita iumentorum. Eritque clamor magnus in universa terra Egypti, qualis nec ante fuit, nec postea futurus est. Apud omnes autem filios Israel, non mutiet canis ab homine usque ad pecus, ut sciatis quanto miraculo dividat Dominus Egyptios et Israel. Descendentque omnes servi tui isti ad me, et adorabunt me, dicentes, egredere tu et omnis populus qui subiectus estibi, post hac egrediemur, et exhibit a Pharaone iratus nimis. Dixit autem Dominus ad Moisem, non audiet vos Pharao ut multa signa fiant in terra Egypti. Moses autem et Aaron fecerunt omnia ostenta, quae scripta sunt, coram Pharaone, et induravit Dominus cor Pharaonis, nec dimisit filios Israel de terra sua. Finis partis sexte.